Мында мен кімді көріп қойғанын қараңдар. Мына мысық енді қауіпті кішкене. Мына жерде тағы біреу жатыр. О, қандай нәм бай. Міне мен осындай бір орталықты парқа келдім, Люмпини деген. Соңғы уақытқа дейін үміттендім мында кіру тегін болса ғой деп, тегін екен. Ана кішкене көлге жақындайық. Мында мен кімді көріп қойғанын қараңдар. Қазір жақындайым. Өте баяу. Қорқама. Қорқатын екен, арғарай кеттік. Мен екінші варанды көріп қойдым. Тағы бір варан. Бірақ кішкентай жанағыдан қарағанда. Тоже баяу, қашат. Мына жерде тағы бір жатыр. Тек варан емес ол. Кс-кс-кс-кс. Мына Таиландта, Бангкокта және Вьетнамда мысық көп кездестірген жоқпын. Балида мысықта итте толы отыр, ал Вьетнам мен Таиландта оларды көп кездестірмейсің. Бәрін жеп қоятын болар олар. Өліп қалған шіріп кеткен тасбақа. Мына парк қаланың ортасында орналасқан. Көптеген адамдарым да келіп спортпен айналысады, жүгіреді осындай жолдарда, ормандар, теректердің арасында. Осы парктің ішінде көптеген спорт алаңдары бар және Бангкоктың ортасында орналасқан. Кіру тегін, ішінде көптеген тропикалық жануарлар, құстар бар және парктың аты қандай? Люмпини. Люмпини. Өте әдемі ат. Міне былай жолдың бойында осылай пальмалар өсіп отыр, екі жақтан. Тырна сияқты. Мынау не үшін олай жасалына түсініксіз. Жай суыны осылай айдайтта болды. Осылай парктың ортасында жүресін, жан жақтан теректерде құстар қарқылдап отыр.
Мына мысық енді қауіпті кішкене. Қорқады ма? Кс-кс-кс-кс-кс. Қорқатыны көрін тұр. Бәріден наулақ мүні алған. Созыл-созыл, ә. Нәзік жетпей ма саған, а? Қарғарай кеттік, мына жерде спортшылар жүгіріп жүр. Тағы да бір рет жақындап көрейік варанға. Болды, сүңгіп қашып кетті. О, қандай нәм бай. Мынаған бәрі бір. Ар жағында тағы бір варан келді. Кішкене жақындайын. Ал сізді варан соғып көрді ма құйрығымен? Мен мына саусағыма тигізді. Және ауыртат тегізгенде. Үлкен размақ пен мен алда тағы бір варан жүр. О, мысық ұйықтап отыр. Кс-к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 с